Masuntik rabies. Apa masuntik rabies jenengné? Halo, sayang. Ini siapa ini? Kok kayak Monkey Forest botnya? Eh, ija maan potong semir kéto? Eh, sing semir to, eh. To mara suud nyuun bata to. Gaul ternyata ada gaul, eh. Sayang. Eh, mati. Nah, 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 ini mik. Eh, kamu ya yang punya mik ini? Kok ganteng sekali? Eh, eh, wéng mainan deh, mainan deh. Ternyata anak ning Lombok ganteng-ganteng nih. Heeh. Kamu asli Lombok? Mau pacaran sama aku? Wih. Aku lo dari Ubud nih. Eh, aku artis nih lo. Ini dah di Ubud ngoyong Papa Monkey Forest. Wéh, eh, bangké nih miknya lo. Yang. No. Artis cangkat. Nih, ini cara nyoteng no kamera ya. Ih, malu ah. Eh, khusus. Ah, beli-beli tukang sorot, permisi dulu, ada yang mau lewat itu. Nah, selamat datang. Ya, assalamualaikum. Nggak sholat Jumat? Aduh, cantik kali lo. Itu jilbabnya belik ya? Mau, mau, mau. Ya, jangan mau. Ya, mau kejang tanyang ya nih. Sing kéngkén. Selamat datang buat yang baru datang. Kanggo sing idang nyumbang kuota, nak konyang mau balik, naé. Wéh. Cék. Wéh, mama mertua. Wéh. Bungut kan mama mertua. Mak, eh, Mak. Yang ngajak Néna. Nah, nah, bapak mana bapak? Bapak mertua mana? Sayang, bilanglah sama mamamu kalau kita mau nikah. Aduh. Ini aku udah hamil 3 bulan loh. Aduh, ganteng-ganteng sih kok nyanyi. Untuk sekarang saya mengucapkan selamat Hari Ibu buat mémék-mémék, dadong-dadong yang ada di sini. Jani, hadiah buat ibu-ibu, tugas bapak, eh, jani. Petang ni inget nyervis. Nah, karena sudah sekian lama naik pedalem nak mengurus anak. Beh, né bapak né asalné jak doyan memitra, beh, né asalné. Né mudah ngéget né. Apalagi bodak, kenyam, kenyam kayak bodak. Nah, selamat Hari Ibu buat semuanya. Heeh. Beng sebanyak-banyaknya. Heeh. Truna gigi telah jeg konyang pokokné. Mumpung tiang mriki, manten pocol lewat pasih, kalau beral tiang barang tiang mudah-mudah. Wéh. Nggih, sira kayun 25 rupiah manten. Wéh. Emang cang wanita apaan? Yuk. Nah. Panas kita jadi. Yang, yang. Ngidang menék, yang. Ngidang menék, menék, menék. Wéh. Menék, menék, menék. Wéh, wéh. Tindeng, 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 kok udah agak tindeng. Menék, yang. Kecoba nih, beli, kecoba, iya, kecoba. Belum, Mas. Oh. Heh, heh, ngigel nih. Oh, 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 oh. Kan? Aduh. Sini nah, sini. Aduh, no. Dingin, dingin, beli, dingin. No, no. Eh. Lagi nyorsor, kan? Sini, sayang, sini, sayang. Stop. Heeh. Wih. Berantem ke sebelum mata-mata. Thank you. Aduh, jangan anyang-anyang lonto penabuh, eh. Wih, seken bengelah. Pocol ngaé wé, pocol, pocol. Pocol cang ngemang bangkiang cang né bolah né, né, né. Heeh. Kén pacar kamu, eh, lebih cantik daripada aku apa enggak? Wih. Sama saja, kén, kén pacar kamu, eh. Jumah, mumpung jumah aja dini boboknya. Eh, nyai ngawag deh dini bobok. Adi terus beli, eh. Siang dodo, adi kéné terus, adi kéné terus beli. Eh, coba tingalin beli nih. Kén. Coba ngejengin beli ke muka. Nih, gitu beli. Beliné motor metek. Metek maksudnya? Sing magigi. Aduh, ketiak tunang cang. Karena kamu pengibing pertama, kamu boleh kiss aku. Oh iya. Yang beli, eh, dia ragu-ragu. Kiss. Luwes akan nih, luwes akan. Luwes. sing ngelem, apa sing ngelem? Beli, Beli Jaya Pangus Idewa. Di Jaya Pangus. Kelecotan bibirmu begitu seksi, sayang. Sehingga membuat pipiku berecak. Sini. Dari pertama aku melihat kamu di sana. Heeh. Kamu nyelegadak segedénan ditu. Bungut nyai nyelegadak segedén ditu. Tapi aku cinta sama kamu. Aduh, sautin aja, Beli. Do you love me? Melah masaut, melah masaut. Bek ada orang yes, nah. Nah, melah masaut, nih, nih, nih. Do you love me? Yes. Kan, kan, terbukti né kéné-kéné badan lelaki klét boi né kéné. Nah, pengelah guna jadi bén orang kéto. Sayang, you love me, me love you, you like ijik-ijik with me. Terima kasih banyak ngibing nah. Jadi kalau aku ngibing, kamu cemburu nggak? Enggak, men asing gelang tuh. Eh, jak gerimak jetnya nah. Eh, negak, negak ditu, negak ditu. Aduh, lu. Sekarang khusus buat Pak Rendem. Bu Sulastri cemburu. Weh, adi Sulastri cemburu nak kéngkén. Eh. Ya. Juara nih Sulastri. Pacarku koné. Pacarku koné. Weh, kamu kok doyan sama oma-oma sih? Ada omang-omang. Dia loh, kalau bobok gedebek gitu potongannya. Kalau aku kan bisa nyervis kamu. Bungut nyainé tuh gedebek nih tawang apa? Sulastri, yuk ngibing. Mai, mai, ngalih, ngalih. Mai, mai, mai. Ngalih, ngalih. Nah. Oh, nah. Ada, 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 ada. Yo, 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 yo. Sulastri, kaplek, kaplek. Mai, mai, mai. Goyang jani. Ah, goyang. Ih, Sulastri, ah, bojog. Beler, beler, beler. Celep, celep, matané celep. Mai, goyang malu. Gambel, gambel, Sulastri. Mai, nah, goyang, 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 goyang. Gigel olék, gigel olék. Gigel olék, gigel olék. Nyonye nyore. Ngigel, ngigel rejang lenteng. Rejang renteng, renteng. Oh. Naik ngalih, naik. Ngagem malu, ngagem. Jek, den. Goyang. Ke depan, ke belakang. Ke depan, ke belakang. Putar, putar. Aha, aha. Aduh, Nyai Swa deh nang. Aduh, dalem ya Sulastri. Ratu, I Sulastri. Nyeh. Né Sulastri masih né. Eh. Né iya né BC, nyama né BC. Nyama. Apaan Sulastri ya? Sulastri berarti? Sulastra apa Sulastri? Eh. Aduh. Sing nyangka cang Sulastri dueg ja goyang non. Oh, pi Ratu, bénjang encok ba Sulastri itu. Good. Sulastri, cara bojog. Aduh. Iyalah guna Pak Rendem. Eh, jani Pak Rendem. Ah, oh, jemput malu, jemput, jemput Pak Rendem, Pak Rendem jemput. Nah. Yo, beli, gamelan, beli, gamelan. Adi misi rematek, rematek, dan misi rematek, bro. Kak Rendem cukup ngoyong, aku yang ngeredak jani. Eh. Ayo Pak Rendem, come here, come here. Nih, nih. Nah, apa tangan Pak Rendem nih, Pak Rendem. Gedé bayun Pak Rendem nih. Iya, oh Pak Rendem nu semangat. Aduh. Eh, nah Pak Rendem. Nah, biarpun kéné potong Rendem, mana? Gambalang Rendem, gambalang. Ih. Eh, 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 iya. Hop. Ah. Hop. Ah. Adéng, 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 Kak, adéng, adéng. Slow mantan, udah gruyut-gruyut, Kak. Mai, mai, lembut nah, lembut nah. Isiang bagian yang. Aduh. Eh, rabéné cemburu nggak pelungan bata, nyan. Kedua kira endam ngigel ternyata. Langsung, Pak, langsung sor-sor. Sorsor, Pak. Sorsor, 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 sorsor. Oh, oh. No, no. Cokot, cokot. Ngudiang, kal ngudiang to, kal ngudiang. Kal ngudiang. Jokot apa jokot? Kéngkén, kéngkén. Adi nyak orang nyokot. Kamu berdua-dua nakal juga kamu ya? Hobi, hobi, enak. Hobi. Hobi. Hobi aja né kéné-kéné. Engké rasaan mara maan kelecotan bibir seksi dari saya. Nah, hati sih rasanya. Eh, bensa ke jumah né, Bo. Oh. Kaluka ca bungut cangé. Engké to. Kena rabies gigit tusuk sama ro. Gigit random aja. Jangar ke gitu. Pak ngejengit malu. Ih. Engké nih. Tapi cang jatuh cinta ajak Pak Random. Oh. Sayang, masih terngiang di telingaku. Iya, bengong Random, iya. Yang kupu-kupu terbang melayang. Kupu-kupu terbang. Yo milu nak kal ngerayu. Apa artiné kéto nak, Pak? Apa artiné? Kéto nah, nyi bang mik yo. Heeh. Kupu-kupu terbang melayang. Masaut, masaut, masaut. Saut. Artiné kéto. Iya. Ulang nah, ulang nah. Kupu-kupu terbang melayang. Wih, kayaknya Pak Random nih. Ratu, i random, random. Eh, bener Pak, adané Pak Random. Iya. Mekeloti yuk, ini proses agak lola berarti. Kupu-kupu terbang melayang. Artinya, artinya, I love you, sayang. I love you too. Aduh. Apa yo rai, oh, cucu. Saya ngerti sama. Aduh. Makasih nah. Kamu ngelah Instagram? Ngelah. Punya Instagram? Punya ada. Punya. Punya. Apa namanya? Sang Suratmo ya? Kamu kan mau maan ngemi aku tadi. Tuh, bona bekel ke suarga nah. Weh. Ada tepuk tangan buat Pak Random. Terima kasih. Eh. Kéné-kéné gé anak ngenyang. Tapi bahaya tuh. Oh. Bahaya Pak Random tuh. Biasanya ya namun Pak Random artinya tua-tua sambat PU. Maksudnya? Semakin tua nak semakin kekeh. Eh, nyi da campa-campa ajak Pak Random. Eh, gitu. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Wah. Nak gitu-gitu, ada macam-macam. Eh, tunang cangé. Ah. Yang, néné bensik nah, tunang sané nah. Yang, nyek follow Instagram nah. Ih. Nah, Agus nah, kamu namanya Agus kan? Ya. Semangat ya, Beli Agus. Semangat ya, Beli Agus ya. Aku di sini cuma nguluk-nguluk aja, tapi hatiku kan cuma buat kamu. Wih, lemo bungut ini. Asané cang jodoh deh jak Agus. Adi gitu. Mau sama barak-barak bajun sajak dua. Wih. Sayang, bobok yuk. Wih. Gus, Gus, nyak alih WA di belakang, Gus, nah. Aku kan jatuh cinta ajak kamu. Nah, aku sayang padamu. Eh, ah, eh. Aku cinta padamu. Semua kan kulakukan demi kebahagiaanmu. Do nah lén-lén nah, eh. Do lén-lén saya nak ngerayu kamu tuh. Gus, nyak idung di belakang nah. Nyak follow Instagram Liana Sukma_. Dan nyemak HP tukang kelentuk. Kamu asalnya nak dot ajak saya deh. Wih. Kéweh, kéweh dari nak jegég, Bu, cek garang kayak ini. Sing, eh. Jani sing kéné sing kéto tugas raga sebagai lek bajang kéngkén. Kéngkén. Nara liat kang wirasa hangat. Bodoh kan? Mé, nyai nungkak-nungkak megending. Ada yang malu? Duh, duh, kéto kan. Nah, coba. Mati rai rungu janinge. Inggih, napi wénten napi? Ada né raga dini. Ah. Sing nak nganten né. Inggih. Niat raga ngudiang. Ngudiang. Kal ngalih jodoh. Ngalih jodoh, mapayas bener. Jani jegég. Pang sing ngal kasép, main aé. Main. Pertama mandos malu. Mandos. Énggal. Mapayas. Bungut awaké ngembe, Nyai. Gancalan wanjerné mangiring. Iya. Om Swastiastu. Wah, ini ragu-ragu kénan tadi. Semangat. Tumbén kapanggih semeton Bali sareng semeton Lombok. Om Swastiastu. Nah, nika mara ya ring pengantén. Rahajeng. Om Swastiastu. Wih, inget tiang pas tiang ngantén kéné pepayas tiang. Tapi bagusan ragané. Ané lanang bagus, ané istri jegég, luar biasa, pasangan yang serasi. Mangda kantos kakek nenek. Yé, astungkara. Tukang foto ni ngejit-ngejitin penonton. Ya ini. Wih. Beda punapi. Punapi gatra sareng sami, punapi gatra? Becik? Harus becik. Titiangé ling Bali di Pisanjo das mutah di kapal. Ombak gedé ora tuh. Tapi tan punapi, mungkin apa kecunduk. Matur suksema niki sareng sami ring penyanggra dué luar biasa. Tembé titiang ngangkil riki, penyanggra dué luar biasa, tepuk tangan ring konsumsi, ring konsumsi. Wih, di Bali tan wénten nang aturan konsumsi kéto. Oh, patut-patut jakti niki tan wénten. Ki mara ya. Wih, mara ceder tiang kopi teka. Ondén tunas kopi, tukang aba jaja teka. Ondén tunas jaja nasi ya. Ondén tunas nasi roko teka. Ondén tunas roko tukang duduk gelas teka. Ija ya ibu ada nama apa? Duduk dulu gelas apa? Aduh, sing nawang suud makapalang kepiang-kepiang sirahé. Aduh, tapi tan punapi. Pak Oka niki luar biasa baik niki tiang. Nggih. Telepon dia. Dut, mai Dut, ngayah ke Lombok Dut. Nah, jemput tiang di Padang Bai. Ke di Padang Bai beliangan nasi, Mas. Oh, sewaan kapal bayain. Di kapal beliang magenep, kopi, jaja magenep. Ke di mana bin, Bang? Magenep dugas di kénten di kapal. Pak, leksan ati, Pak. Minum tiang mayah, Pak. Duh, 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 duh. Apa, bis? Oh. Nasi tiang mayah, Pak. Duh, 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 duh. Oh, bis, Pak. Oh, Pak Oka. Nah, Pak, nah, kéné, nah, Pak, nah. Pang pada payu masih, Pak, pang main, tiang pang main, kok, gitu, Pak. Pak, mayah nasi, mayah minum, mayah kapal, magenep, sewaan parkir tiang mayah, kok. Tawang bedik, yang penting kan main. Top, Pak Oka. Wéh. Penyanggra saté amoné nglantangné di Lombok. Yén di Gianyar, cuma yang di Bali, saté AKT dadi telu tuh. Ini AKT. Ya, aduh. Tapi tan punapi luar biasa. Meh. Sané makta minuman nika tiang yakin pasti nak bajang. Pasti nak bajang. Tapi mawinan uning ida dané, tiang tan matakon uning tiang. Tapi mawinan uning parfumnya beda. Parfumnya karena napi? Survei membuktikan parfum menunjukkan umur. Coba ja buktian ja munyi tiang. Survei niki parfum menunjukkan umur. Yén wénten nak SD parfumné pasti Kapur Barus. Coba buka lemari SD, pure Kapur Barus, dogén. SMP, SMA, Pancaroba, parfumné keras. Eternity, Casablanca, Axe, Alaska. keras. Kenapa? Karena dia pancaroba ingin tampil. Saya pakai parfum loh, saya bajang loh. Zaman, karena bajang zaman now.